여떠너는 보일라 콜롬바이캬 사리까함 만에 찬자까함 angkai angkok thaja thai sana mosong manike haisi ang sak sak nogo kep phan kere ang saichung sin nogo tini ang bai mane ani loge song ani besai simisi tin ekuro khorong ni nogo ba ani besak khorokam tongja zaman norok bai pura ani family bai kok samani haike ani joto blog nai ne takho bokho doktor ani family hini ni wan sobo hai ni borok ani blog nai ja jao kono rong ya si ya hai nyo buino sorongoi hai nyo khai ti mani ke bono nai man bangai ang no rong no puila no ekdom pai phlaya hamja mung ya pharo tai khulom mung ya pharo ke ang sak sak an besai hingke an lage song ke dukan no tongo gang sai chung no ko hingke heleo hingke ba besaro khorok sa phan no ko kure hingke ba jan japoti ja jaga jan kormo ja kormo jibono kormo khlai nen ma tong pai thang pai jaman ma tong pai jaman ba no ko kure khorok sa phan hingke ba ang bo heleo sai chung hingke hai podre pod ba be terenggai mana yuta ke agini boro rokok samani nana thabo songkok samani rokno muito khlai ye nai nei mani juto no kaisa nang chagota ke agi nana thabo songtam hnecha borok samani rok tam nai serai prokok saya rok kai ulo kok sati phon besi kai serai prokupur ke asai khang kai ulo tor ke somti phon hingga serai pro besi lasi jang nai rok hingga olo tor khangke lasi anggo hingga serai pro besi aram ke ma tong khai besi ako khai aram ke besi ador man nai rok hingga besi buma bo phane ador man nai rok hingga olo phano tor khangke phan bo kosto besi manu phung mane jutonon busi ronan bagaita mane motai rok jutonon buchiro nani sung hasakawa sai pheke hangke munisya jonom hnya sai pheke mane nung joto kisu nono manjak ruoi nung taiwa sa boproba jonom ongnai ode ong yabato sung samya ke phanu jam bagai munisya jonom hnei borok matai rok sono roi rok hangkai jol makhlai rok hangkai joto kisu non manjak nan nanggo himanita haide sido an blog nai nei ro an kakam takho bokho ani blog no naike ano ek comment ke saja jadi je sinai rok abo to sinai ne bangnai ang siapa no bibu siata ya kai am bagainya ang bo hayong khana hne saksak wan choko ang to agi bu ani blog rok ang srai proni kotana rok ang sai khana rok ani blog rok ni kotha ya kosam sitra nei dong ni nokhoria bana buni para rok thangya lachiu ni rok himani ang agin blog rok sai khana raka ke pon bagainya ang ta sai chung tini no ko tong toi wan chogui mana yuta ang to agi ang kok saya buibe as kok saya no ko kabang kok sataya ang hingke bunya bu lasiman bu besi kiriman bu besi maniman bu besi himahai ang terai phangchini no kok kabang saya no ko bu ma bu phabai ta ko bu bai bu hingke plus tor khangkai school thangka hangkai school thangka to bunya kite kiri lade lasi tamo ong saimia o buri rok bai simi kisa micha kok sawo hangkai chela rok bai hingke to kok si supply ya hai ke no ko phai kok saya karai no ko phai ke sitai bai song bai manai song ba ma babo song bai je nang mani je sungjak man jada tei kok rok je sana nang mani প্রয়োজন মতে সাও hangkai am suk kok saya borok sia ekdom kok saya ni hinjang nai borok ang sak sak no wana jago bai kang je no kok sai thaman bai school je dino ani manani khasuk sa badang je bai mili je bai ang soli o borok je dino phayang ke ang o dino kok si saya sala ro bai hingke to ka te kok salia klaba nó có phải cái gì cọc sa xịt nào bỏ cái tí cha nó phải cọc xuống ra cái khai xa bỏ ra xuống ra cái khai xa xa này à mà sợ những cái ta bốc cái bà em muốn cái cọc xa này gì thằng cả à bố nó ăn ai cái đi bỏ rong này cọc nào là thằng con này cọc nàng của này mà sa ta
ta bậc cái cọc sản này thằng cái school thằng cái bà sung cọc sau tại đó bay bà sung cọc sau ăn đó rồi bay chát sòng phan ông thong mẹ đam sau bay phang thong bro bay bà sung nó cọc sau nó có bà sung nó cọc sau xong rồi bây giờ bây giờ hẳn ra còn nông tam số cọc sạc cứ tam na số xả đấy đó hẳn ra còn xong rồi cái bagai besar apa hanya mana kau besi sau ni dok jago sama ya tak apa sop sop itu hingga sama yang kama nung mana thay cha sai pai nya nó thay thay tam sau rồi nên jago cái sức cái cột sau cái tabuk cái nong ni borok pai kok sama ni gana kini borok pai jai tigusti pai jakuk buku pai kok sama ni bate sekolah antor lo pai kok sama bate take block lại ni lại terong go siden no des ni borok pai siden ji pura des ni borok pai si ta ke kok sasiu ai jong thang siu kang bang sak wana ta ke kubunyo again borok le kaisa borok tam hinai boy ga ni rok hai ni borok again borok kok saman le mini milu na hanai nai ke serai pro lasi yang man lasi man yang bunyo ta bo ke lab lasi lia kem no si lasi liang thangka ke serai pro kiriman ni jenopan no ke kiriman hai pulis rong no ke to kiriman tai wa se tam hanai kilo la suti la ma hai kiriman pulis rong no khang ke tam si kiri hino a pulis rok tam si khanya hino sono hingga ko pulis no ke to tai serai pro ta hai khas khalai chikla rok sogoi phan chi to pulis no ke kiru tam o pulis tam khlai tam ngoi ma kiri sai chi mai ya ta ba ke to pulis rok je supan hai beterang mi tong hai borok ba si kok sai tam asai bisai sungoi hai nyo borong loge rok si hai ni him trong oi to mane kun song ja ya ta dol hai bon do hai sung jari thang chiu ke ta mo ku bo nya ai ke ni borok kok saman le soi nyong na ke dai kai sa kok ke ang serai pro tak to ko som pa thara ba age hingang kisah putri ciri dokong nata asai pro rokok mana ona nata ko somi je kok ni chaman mote hingga angke to tak tore hingga to kosong citra patra rok to nugui tong payo hingga tai kaisa puila dukhu manai rok hingga ulos sukongo mani rok apro bu kisunala nang jago ang suk ako sungto serai pro rokok to mana serai pro to kosto maya ting no ingke kesara hangkai to kosto man khano maya taya serai pro to poma phan antara tong pro chikla tong satam su kosto rok sai mia ingke johon songsar jibon hini khlai ka mane ako kai jagai johon songsar hini khlai ka basabetui pusika basai pasangka aproke onek kosto no mangka boto sabai mia hangkai tabu phia ba tabu বর্তমানো তাবক তিনি খানান খবর সামিয়া তিনি তাক 23 তারিখ নি হ তিনি সাক জরা হাঙ্কাই তাবক আনি জরাতে হিংকে বুইহে আসুক সুক অংয়া ফানো আনি জরাতে হিংকে তাবকে মোটামুটি আঙ্কা হামকেনো সুক কেন মাতঙ্গো ফুসি কে সুকি কেন মাতঙ্গো বরং তো সুকবো থাকপাইয়া দুঃখবো থাকপাইয়া আং তাক সামানি পরে ফানো কক সামানি 5 মিনিট নি পরে ফান আং হাইনি হাই দুঃখ কষ্ট মানে ফানো মান ফিমানো অসুখী ফানো ফিমানো আবতো সাকা তংনাই মাতাই রকম সিসিনাই আবতো তো তাক বর্তমানো যে মা তং মানো সাইমা খানারো মানে গাই আনি আইগেন বড়রক সামান হাই হসন্দা বারা হিংকে হকুকুকু মা হাই থুইনার নগ থুইনার কাসকাবা বয়সং খাবা মানে 50 পারং খাবা yang কাসকানো হমান খাতা সুয়ানো সং তং খাং খাবা গাইবা হসুন্দারক ও পাইনার নাই খা হংকে বেলে হকুদুম যা গিয়া দিবা হর পাইতি হংকে হসুন্দারক আছে হর দুম যাকু গিয়া দিবা হংকে আংপো থিনান সকাং মানে তাবক তো সাইকানা নাই তং হংকে বা থিনানিন কাসকানো হনমান খা তাবদিন থইয়া বত সাইমিয়া hingga abon bagainya hosunda bara hokuman hai angbo iko hokui tong kata মানে থইয়াছিন সেকা কয়েকটা মানে যে আং ako mani dong no ani sriti naro paithong hanoi nai mukumu naro paithong ani basaputei tako boko bosuk basa hanoi hai ko rok satronggo hai video rok khlai tronggo ro tronggo ta apna naro please ani joto blog nai ne khaka ham tako boko ro maya kenang tako boko ro
ano comment hamiaro tak klai pai di ang narang no kusuno hengke ani pai playa hambai depa erowo kai okra rong no hengkai pai playa ani kuti khulomong ya pharei tini ni kok hosunda barako mani kok citra kosom age lasi kok saya tabke kok saya jitong miang mani ini kahini kothomano tini narang gandaro share khlaika ke hanyu hai hor kaham jotonono good night hor kaham ke khulom paikha jotonono